Arega mwana wawe. Sa. Ngo hano. Tayiga mwana wanje. Caritumye ndaguhamagara hano hantu. Nagira ndakubaze kungene kw'ishuri vyagenze. Ona papa. Kw'ishure kweri vyaragenze neza, urabona yuko nakoretse n'iburete. Ibice vyose urabona yuko nabaye uwa mbere. Yego. Gusa papa, hariho abandi bana babarungikiye amahera bo batayakoresha neza, baca baja kuguramwo urumogi, bakagenda baja mu bademu, birya bavugane ngo n'abademu, ariko jewe sinigeze ndabijamwo, jewe urabona nakoze neza. Rero nagumye muri rwa rukundo Imana yadusizemwo, kwa jewe nizeye Imana, Imana yaramfashije, ubwo Imana ishimwe, nawe Imana igufashe kuba warankurikiranye. Imana iguhezagiye. Ndagushimiye cane kuko warabaye umwana mwiza cane. Kubona abandi utabishinze baja mw'ivyo bintu, wewe ugakurikirana igikorwa cawe warijejwe gukora kw'iryo shuri. Na mwarimu wawe yaranshimiye cane avuga yuko uri umwana ufise ubwenge kandi warakurikiranye ivyigwa nanje ndanabibona. Rero mwananje uri uwo gushimirwa cane. Ubwo vyoba vyiza ndagushimiye. Hanyuma ukazobandanya ivyigwa neza ntuze wishinge ingeso z'abo bantu. Hanyuma mwananje ndazi ko uri umwana ugamburuka. Ngira ndagutume ugasoko uge nugure agasabune. Uce uza twoge hanyuma nze kugushimira. Akira aya mahera rero. Genda uzane agasabune unyaruke. Sawa. Tonda karabimwe. Aha karaka. Ehe akanyene. Karaha. Akana kuri kakaririmbo twiga. Ehe ni akanyene. Zombi. Kasanda. Ni sawa? Sha, ntimaze igihe kinini nakubona. Yego. Ko wahindutse. Narahindutse. Oya, reka nze dutere inkuru. Sha, reka nze n'agatebe dutere inkuru twicaye. Icara rero ngaho mwarire hano wari umaze igihe uri. Sanda, ndabona waratagase. Sha, umuji wawe warakugize neza. Wewe kandi wewe muri vakasi ya Pasika sinigeze ndakubona. Baje nayiririye mu muji. None ino uhabona gute? Birima zino iramaze kundambira. Jewe nashitse muhira nsanga hari uwo mwanda, reka reka, kuvoma ni jewe, gusenya ni jewe, byose ni jewe. Reje narambiwe, ngomba nzobwire papa amitike nzogende kuraba shangazi wanje mu muji, kuko jewe ino sinohashobora. Kasandra burya nyene ubu uri kwishinga shangazi wawe, none shangazi wawe niwe uza kumugenda kurya izo ndya? Wowe wokwicaye muhira ugakora, wowe uri kurishinga ivyo bintu vyiki? Wewe genda ukubure muhira, we nuri umukobwa. Izo ndya baturungikira kw'ishuri sizo baba barimye bakaturungikira kw'ishuri, ivyo bintu ni sivyo dukoresha ari kw'ishuri. Uwo shangazi wawe hubwo n'abafise shangazi babo barabarata. None ugumwiratiza nugenda shangazi wawe kugenda kurya yinge. Abizi ko ari muri vakasi ukwiriye guta ukaja gufasha abavyeyi, akabona wagiye kwigumira atacu uriko uramufasha. Umva ivyo bari bintu. Ahubwo yokwishimira kuko ubona yuko uri watashe muhira wanyu ugakora ivyo bikorwa. Hari n'ivyo vyo kuca wishinga ati ngo ushaka kuja mu miji, ivyo ukure mu mutwe. Ntabwo shangazi, burya urakomeye mu mutwe. Kw'ishure batwigishije kudafasha abavyeyi. Canke wowe ubwo n'umutwe sinzi ukuntu usigaye warabaye. Umugana yawe umugenzi w'ikijiji, ivyo n'ibintu urimo urampanura. Kiwakumanura nzogende mwashangazi uguma umbwira ibintu nk'ivyo, we nta n'umugenzi urimo. Nehe nakugize umugenzi w'ibiki? Toka hariya. Ariko Kasandra wewe burya urakomeye neza nyene. Urakomeye mu mutwe. Wowe kuguma hamwe ufasha abavyeyi ibikorwa, uriko urivugisha ugende mu miji. Iyo miji izokumarira iki? Ubuze guhinduka. Agasozi k'intanurwa kahiye abagabo babona. Iciza wokwicara muhira ugakora ibikorwa. Wa mukobwa we, icara muhira ukora ibikorwa, reke kwishinga ivyo bintu vyakorwa ngo vyo kwa shangazi. Ushaka wobihindura. Iciza nuko ndaguhanaye wumvise. Reka nigire wewe kandi ndakwihoza. Utemeye guhinduka, ivyo bizoba bikuraba. Tayiga. Sa. Kumbe nawe uri wino ku gatumba? Nanje ndi wino ku gatumba nyene. Mana yanje. Ega Imana igira neza abasha. Ega Imana yarabikoze, nanje ndi wino ku gatumba kweli. Burya jewe rero. Nakwigishije hariya mu muji, ntazi kuri wo kuva ngaha ku gatumbi wacu. Kumbe ku gatumbi wacu turafise icabwenge nkawe. Ego. Ega basha, turafise ibintu vyo kwirata. Ego kwe, murabifise kuba ndi ku gatumba k'iwanyu. Wa mwana we, je nagukunze, uri umwana mwiza. Yego. Umwana yubaha abarezi, umwana yumvira, umwana yita ku masomo. Yego. Umwana aba azi ikintu camujanye kw'ishure. None wewe ko wariko uragenda wiruka gose, wari ugiye? Jawe hari ni mw'isabune hariya ku gasantere n'ibigiye. Ah, reka rero je ngende, usanga ndaruse n'agakoko kudugana ruguru. Sheri, aho usigaye utagata? Ndatagata nyene. Hari no mu cyaro. Mbe byagenze gute kw'ishuri, ntiwambariye? Shareka, kw'ishuri, yewe ga mama we, kw'ishuri hari ukuntu wabona burya nyambari bavyitwa ngo mverube, nyambari mverube, hanyuma akavuga ngo conjugaison, ngo mverube. Aho nyene naca ntangira kwandika, nkandika, nkabona igisusu cyawe guma gitemba, gitemba, gitemba. Yewe ga mama, reka, urabona ngukumbura gusa. Aha ariko nyene bitokunda nuko umenga hari akazuba hanabona, himba niyakiriye kweri. Yewe ga mama we, Sheri, ngaho uri umuzungu n'ukuri kw'Imana. Hari ukunda kure nkavuga ati iki cyaro cyose na Bujumbura urwa mbere. Mw'ishure nkibona akantu kaza di, nkaca ndakubonamo n'igisusu kiko kiya ti, ti, ti. Ariko rero nawe nkuravye neza uri umuzungu, kakagofo nawe kakugwako. Imitahe ni myinshi. Niyo mpamvu rero nanjye muri ino minsi muzehe nzomurya ndamukopa, ariko rero we ntugire ubwoba, ubyibuhe iyo ingane n'inkono. Uyibona gute? Ni umusozi. Niyo mpamvu ntanamenya. Uzoyimenya gute? Ishure minsi Ahubwo nzorija. yagusesaguza so wawe nyene uzeye. Twibaniye twinyumva bayashaho nawe bugize si kuko tumanguza n'itongo rya papa. Niyo mpamvu n'itongo rya papa none rijya kubwiyonga irya mbese ndukandabe maryo shaho. Ah, reka sha, ibyo bintu nawe birice jewe. Akanyaro. Aho hari ishure uzurantitahe wewe. Naritaye. Basha gutagata. Naritaye. Zihebe. Aho ngo mumuze ndamurye. Sawa, urakwiye guhagapata. Subirayo rya nyuma ryonyene, ico nja kurya kagatongo ka pera, ubyumva gute? Urabona. Zunguza turahinduka yewe gamwe nawe uri kumuzi. Sawa, uzomwazi ufise ishure. Ibi bintu ibi byotuma nicandagigora. Oya, heba ishure. Twitebe ishuri ntangwane, wereka irya nyuma pum pum pum, ca twibanira we. Umupa nabi. Hewe gamame, muzehe ndamutubura yibure. Muzehe. Nibikisha. Ingo tuganire ndi papa. Kandi wari ugiye utanakubuye, ariko kumbwiye ko reka tubanze dusubize inyuma. None papa, ako gusa nawe uranya nka iki kigofero usanga nacyo kiguhera. Papa, uzi kuva mva muri vacances nkaza, maze iminsi 5, nta n'umunsi n'umwe wigeze umbaza ati: "Mbega mwana wanje, wabaye wakangaye?" Ndanakugure n'urubenye. Nari nakurose umwanya uyerera nk'aka ko mu kirere kumenya nagaca. Ko gusa ndi umwana yitonda, umaze iminsi mbona nganda kubura, ndavoma amazi nubwo nja kuri rimwe na rimwe kuri abagenzi. Ariko sha, mbega warahindutse nkorasha. Cane rwose. Kandi uba nk'umuntu. Ubu nje nshaka kuba na perezida. Hari ikintu rero nihaye kw'ishure: igice cya mbere nabaye uwa mbere, icya gatanu, icya kabiri mba uwa mbere, icya gatatu mba n'uwa mbere. Koranganje. Ahubwo amasengesho asigaye asenga mu cyaro. Sha, nibyo. Abantu bandangiye ku rupangu rw'ingano, ngenda hano ngira ngo ni hariya. Uzi kuva nava kw'ishure utarangura n'akanyama, basi ungura n'akagodo k'ingurube, basi ndakarya, urazi ko ndakugura. Uzi ikintu none naratekereje ati umwana wanje akiva ku ishuri nabi akazi, nkavuga ati ko bambwiye, urabona mu gice gitaha bambwiye ko witwara nabi amanota. Odi. Mwari. Karibu, karibu. Karibu cyane. Kimamara. Ni mwarimu cyane. Ni sawa? Amahoro, muvyeyi. Kimamara, uruwino ku gatumba. Yo, ndi wino gatumba mwi, uyu ni papa wanje. Ni jewe kabisa, mwari. Muta niwe muvyeyi uyu. Ego. Kandi rero papa n'uyu mwarimu wanje. Ahubwo rero mwarimu, ndataho nukuri amambwe ukuntu yitwara neza, ahubwo mpa amakuru y'ukuntu yitwara kw'ishuri. Mwarimu arabizi, ni umwana w'indero. Yega, akubwira ukuntu yitwara neza kw'ishuri. Neza. Umvize rero mutama, ndakubwira. Jewe ndatangaye kwanza kuba mbonye uyu munyeshure ari uwino ku gatumbi wawe. Nuwo ngaha ni umwana wawe. Vraiment d'ailleurs uyu munyeshure wawe sinzi ibintu byamufashe ku ishuri. Uyu ni umunyeshure wa mbere w'ikigaba twebwe dufise ku kigo. Twamana induru y'abavyeyi baza kurega uyu mwana washaka gufata abanyeshure biwe. Oya, ako kantu sindakuvuje neza ngo Abavyeyi ngo ni kigaba. Ni kigaba, uyu ntiyitaho n'ivyigwa. Uyu mwana wawe mutaha ni kigaba ca mbere dufise kw'ishure. Reka nta mwana ntunze ico kigaba, ubwo ni mwavuga uyu wundi si umwana wanje. Umviriza, niyo mpamvu nakubwiye ati ndatangaye kuba asanze ino ari no wino ku gatumba. Naje narinzi burya ingeso zose afise ni uwiyo muza Bujumbura, ni uwiyo kuko Mwarimu, ivyo uvuga si umwana je nta mwana ndayo kicu yari marandatira ukuntu abaye wa mbere, nawe mvuga ati ndaje ndamukubite agafutu k'ingurube nyene byabahimba kuko yankora ibintu vyiza, none mwava ngo ni kicucu. Umviriza, si wowe gusa ahenze, natwe abavyeyi abarezi kw'ishure twama dufise iyo ngorane. Tumutuma umuvyeyi uno munsi yazana umuvyeyi, tumutumye umuvyeyi ejo yazana uyundi. Burya ndatangaye kuba mbwiye kase n'umuvyeyi. Jewe mpari. Je nari nzi ko ari n'imfuvyi. Uyu uwo nyene. None papa atandenganyije, uyu aba Mbujumbura mu mujarinda, ari nawe uba mu bitoki no ruguru mu misozi, ngo ndanje kumuzana. None muzana gute n'ubu bwanwa bwewe bugari? None bwoca bucafa ngo nange sinenzi ko ari uwino. Muvyeyi, ntiwumva iyo mvuga akoresha avuga umurezi wiwe ukuntu ameze? Muvyeyi, uwo mwana wawe rero kw'ishure nuko ameze. Ati nuko Nindira, sinari bwaheze. Oya, ibintu sino. Burya uyu muhungu wawe arafise n'ingeso yo kunywa ibimogi, uyu arafira, uyu arabaya. Kandi nkabibona ibintu ntavyo yazanye, agenda ntavyo yaramye. Ehe, uraha nawe ngira ngo nivyo ubona. Ama rero muvyeyi, jiki nshaka ko kirangenza, je nari nje kurondera agakoko nzosubirana mu muji ko kwirira. Bari bakundangiye rero wewe kuri umworozi ufise impene n'inkoko, nari nje kukareba, sinzi ko gahari. Nukuri mwigisha, je mbaye ndagushimiye. Ivyo gakoko navyo uvuga nuko ntibakubesha, ahubwo ejo bundi mperuka kutuguza nyene nifashisha kudore ko muhira. Nukuri kiretse ugarutse kutwo musigaye noroye tukiri duto, nzoguza ngira ngo ugarutse. Nukuri murakoze cyane. Hama rero muvyeyi, uyu muhungu wawe mwicarike umuhindero ya Uyu kivyeyi nanyira werindira. kugira ngo mu mwaka uzoza Neza. azoze kw'ishure afise indero. Ehe, nico nagutangaje, umwana wa mbere dufise kw'ishure w'icitegererezo ni umugenzi wiwe, kandi nawe ava kuri aka gatumba. Jewe rero ndagiye, musigare. Wagenda, ahasigaye je nakuntu wesha mwana mwarimu ivyo avuga nawe ivyo murambwira birahushanye. Jewe ejo bundi naguze igihene usubira kw'ishuri, ejo bundi mwivakasi jewe ngujije ibigori dupfa na nyoko wawe ngo nguve kwi Ndagushavura. Neza. Rego ujya mugabo, kijya kigabo sinicyarimu, kijya cy'ubwanwa. Umva indero wataye. Kigura ihene. Reka ntu ca nambaro nka bara sino nam niba nyoko yagukunze, ariko nunye nukuri kugira abana nk'aba turungike ku mashuri ngo batore ubumenyi. Gayogo gayogo, hewe jewe nikokore muri ibintu byose ngo uje kwisuza n'ubumenyi, ngo wagiye ngo gufatagura ngo utudemu ngo ukore ibi nanjye ikintu ngiye gukora muri aya mezi 2 y'avakati, ngiye kuguhata imirimo ngushyire ku ndero, uzosubira ku ishuri aya mezi 2 wagiye ku murongo.